Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Itulah kemampuan urang sulik aia. Batimpo-timpo nikmat. Kalau ado ndak nan sarupo itu, tu tando ele mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakanbaru taratak buluah. Banyak urang di Simpang Tigo. Kok lai taruih kito baiman taguah, insya Allah masuak sarugo. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad alah tuo. Amal saliah kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Jadi, tujuan awak iduik di dunia ko masuak sarugo. Ado ndak nan ingin ka narako? Ah, buek sajolah bak kato awak di dunia ko. Tapi kalau kita ingin masuk surga, kita harus mematuhi aturan Allah yang sangat sesuai dengan kejadian kita. Jadi, kalau ada orang mengatakan aturan Allah tidak sesuai dengan zaman, ndak bisa dipakai lagi, harus diamandemen, ah, itu urang tu paralu dimasuakkan ka rumah sakik gaduik. Kenapa? Yang menciptakan manusia Allah. Buku peraturan yang dibikin, Allah yang menurunkan. Namanya Alkitab. Untuk Nabi Daud, Zabur. Untuk Nabi Musa, Taurat. Untuk Nabi Isa, Injil. Untuk Nabi Muhammad dan seluruh manusia dinamakan Al-Quran. Apa artinya? Al-Quran artinya yang dibaca. Kalau rajin kita membaca, rajin kita mentadaburi, kita ketahui apa dari maksud ayat-ayat itu diturunkan, maka kita akan legowo mengatur diri dengan peraturan Al-Quran. Kito palajari lo hadis Nabi. Kito palajari lo adaik Minang. Adaik Minang ko adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Minang tu basambuang jo kabau. Kalau urang ndak mangarati adat Minang lai, samo jo kabau bagalau di tangah padang, barantilah jadi urang Minang. Mudah-mudahan kito sadonyo bersemangat mengatur diri dengan Al-Quran, dengan sunnah, dan mempedomani adat kita. Adat kito ko sabana rancak, Pak, kalau awak tahu dan diamalkan. Cuma kadang-kadang kini di zaman modern ko nyo pelesetkan di urang. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Hanyo pelesetkan. Adaik basiarak, kito baulah. Ah, di sanalah salahnya manusia. Yang kita hormati Bapak Ketua Kemakmuran Masjid Gunung Merah, Sulik Aia, Pekanbaru. Yang kita hormati Ketua DPW, Ketua DPC, Sulik Aia Sepakat, Pekanbaru, dan seluruh Riau umumnya. Karano urang Sulik Aia ko di ma se tanah nyo uni. Di Melbourne ado, di Sydney ado. Ikolah gunonyo awak kalau kesulitan aia. Sebab air itu setelah udara adalah yang kedua. Karena tubuh kita ini 75% itu air. Di muncuang aia, di iduang aia, di mato nan banyak nan aia. Labiah-labiah induak-induak, banyak aia mato buayo. Saketek manangih, saketek manangih. Karena kesulitan air ini, akanyo jalan. Mangkonyo tinggaan kampuang. Iya kan? Para jamaah yang terhormat, dia berhasil di rantau. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Itulah kemampuan urang sulik aia. Batimpo-timpo nikmat. Kalau ado ndak nan sarupo itu, tu tando ele mah. Yang kita muliakan niniak mamak, baik yang di kampung maupun yang di rantau. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Kito doakan niniak mamak ko sehat. Lebih-lebih kita doakan yang jadi pewaris Nabi bukan bundo kanduang, bukan niniak mamak. Siapa pewaris Nabi? Al ulama warasatul anbiya. Ulama pewaris Nabi. Maka ulama sekarang jenis makhluk langka yang harus dilindungi. Ndak dimasukkan ke penjara dah. Ya kan? Karena apa? Nyo basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak nagari, akan menerangi kalbu orang yang terjauh dari petunjuk. Nabi ndak ado lai. Maka yang menggantikan ulama. A baa caronyo sarupo ulama ko jan taputuih, Pak Ustaz? Ya kan? Tirulah urang tuo, Ananda Doktor Fauzan. Salasai anak sekolah, dalam sekolah agamo di pesantren, ya kan? Kito ndak jauah-jauah mancari pesantren tu, Fauzan ado sekolahnyo. Dinyo cukuik ko, kok oto nan rusak, onderdilnyo nan abih, pai se ka bengkenyo. Oh, kok ka pai umrah, ko PDA, travel. Ndak ado travel umrah nan PDA ko salain di siko. A PDA tu perjalanan dunia akhirat. Ya kan? Kemudian apa yang dia miliki dipergunakan untuk yang baik. Ya kan? Pado lahianyo, Bu. Kalau pado batinnyo, ambo bisa ka Malaysia jo ka Australia, tentu Allah. Tapi kan ado dalam iduik ko lahia batin, ado kulik, ado isi. Ado sindiran, ado batumpu tapek, ado siang, ado malam. Jadi kalau lahiriahnya, ya kan, maka Ustadz Fauzan yang punya PDA Travel inilah yang mensponsori, yang mamparetongan jo urang-urang Minang nan tingga di Australia jo Malaysia. Nan ma nan ka dituruik wirid tu? Aratinyo darah bapaninjau, gurun bamintalak, sawah bapamatang. Kalau ado rumah kamaliangan, Bu, pasti ado tukang tunjuak sinan. Ah, situ jo. Jadi, dapek ambo ka Australia. Ko kanyo bawo lo ka Japang lah, kanyo bawo lo ka Turki. Ya kan? Nah. Harus ambo baraja bahaso Turki jo bahaso Japang. Ko indak awak salah komunikasi beko sinan. Urang Payokumbuah, Bu, kutiko panjajahan Japang, masuak Japang ka dalam pasa tu. Ah, kecek ibu-ibu ko jaleh nan masuak tu Japang. Boli lawan. Nyo manggaleh kalamai, hanyo suruah urang Japang ko mambali. Japang ko dek ndak tahu, bapak-bapak, ibu-ibu, hanyo pacik dah. Nyo tanyo lo jo bahaso Japang. Lai ngarati urang Payokumbuah? Ndak. Ko rewak na desu ka. Iko a nan ibuk galeh ko, bahasa Jepangnyo korewa. Ah, kecek ibuk ko, ko kalamai ndak nan koreh, ko doan ko nan lombuk, macam. Lai nyambuang bahasonyo? Ndak. Berang Japang ko. Japang kalau berang, bah, pendek sajo. Bagero je. Lah berang nyo tu. Ibuk ko ndak cameh doh, galak manih je nyo. Ndak bagulo doh, Wan, basoka je. Nyo tampa di Japang. Ko indak padusi lah, mungkin nyo tangani sajo dia. Jadi, kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, insya Allah, kalau ndak ado parubahan, kalau ndak mati ambo, insya Allah bulan Juli ka pai umrah. Ya kan? Dan plus Turki. Ya kan? Ah, kalau ado ibu-ibu ingin barangkek jo Ustaz Viral Lagaek ko, ya kan? Ah, mandaftarlah ka PDA Tara. Kalau ndak tantu di urang Pakanbaru, di ma kantua PDA Terapel tu, urang lah pikun tu. Ah, mandaftarlah ka sinan. Kita barangkat bareng, kecek urang kini. Kok bajalan banan tuo, rajo bajalan baraayat, pangulu bakato basisampiang. Ya kan? Kalau kito duduak jo tukang parfum, awak baun parfum. Duduak awak jo urang manggaleh ikan padang, awak anyia. Duduak awak jo induak-induak ka tampek nan langang, nyo bisiakan di setan. Tu mangko urang pai ka tampek nan langang tu bazina nyo jadinyo. Iya kan? Hanyo di SMA baru. Nyo lah talanjur manganduang, ah, dinikahan dek ayahnyo. 3 bulan lo sudah nikah, lahia anak padusi, nyo agiah namo Siska, siap sabalum kawin. Ha, jadi jan duduak jo induak-induak ka tampek nan langang, kecuali bini awak. Jadi ketua kok ka duduak jo induak-induak, bini awak bao. Ah, ini akibatnya. Jadi kalau kita berangkat bareng pergi ke tanah suci, insya Allah bapak-bapak dengan niat yang tulus, Allah akan mencarikan jalan. Ya kan? Kenapa diusulkan kita pergi umrah ko? Haji ko kini macet. Jalan kan macet yo. Baa mangko macet jalan, lai tahu ibu? Oto kredit. Ya kan? Dibawo se karatu keluarga jo karatu penduduk tu pitih 5 juta. Alah tabawo nisan sarupo Ustaz Fauzan tu pulang. Iya kan? Baitu jo motor. Jadi, dek mudah mandapekkan oto ko, jalan sampik, macet. Hanyo buka lo dek urang, antah sia nan salah dulu ko, antah Menteri Agamo, antah ulama, antah seluruh awak. Lupo ingek maingekan. Ke apa yang lupa? Bahwa haji itu wajibnya kepada orang yang mampu. Itu Al-Quran. Ndak bisa diubah tu. Ya kan? "Man istata'a ilaihi sabila," orang yang sanggup ke sana. Tentu sekali yang pertama sanggup itu adalah masalah finansial. Secara lahir. Ya kan? Jadi, kalau awak ndak mampu sampai mati, anak 200 urang. Ya kan? Hanyo sadang sakolah, ndak bisa manabuang untuak haji tu. Ndak pai awak. Ndak badoso doh. Karena wajibnya bagi orang mampu. Ah, sekarang dibuka paluang haji kredit. Ah, lah batumpuak-tumpuak urang ka pai ko. Iya kan? Akhirnyo macet. itu. Ya kan? Atau makan tu baru. Itu jatuahnyo harago pitih awak. Ya kan? Jadi, ndak mungkin umrah tu biayanyo 10 juta. Ya kan? Tentu saja, bapak-bapak, ibu-ibu, bagi kita yang ingin bergabung dengan PDA Travel ini, kan kantuanyo siko. Nan manjadi ketuanyo, nan manjadi direkturnyo, anak ibu-ibu, urang Sulik Aia, Doktor Fauzan, kuliknyo putiah, urangnyo ganteng, anaknyo lah salapan. Bapak dan ibu. Sia nan nyo tiru tu Gubernur Sumbar, Pak Irwan Prayitno tu 11 anak. Pak Mahyeldi Ansharullah sambilan. Ya kan? Kalau duo se anaknyo lanyau di bendi ciek, karam di batang aia ciek, ma anak lah. Adi ambo limo se anak lah bajaso, Pak. Ko mambalian pulsa, ko mangiriman baju koko, ko mambao raun, ko mambao makan. Ya kan? Ado kaki ambo gata-gata, yah, lah ka rumah sakik, wak. Hanyo bayian. Ya kan? Ah, kalau anak duo se, nyo lanyau di bendi ciek, jatuah di petabang ciek, ma anak lah. Ah, jadi anak-anak mudo nan lah babini tiru Fauzan. Saindak-indaknyo anak salapan. Kalau batanyo urang ka awak, sia namo anak ko, tanyo se lagi nyo lupo den. Nyo itu kadang-kadang urang baranak banyak pun ndak takana namo anak tu deh. Alhamdulillah. Ya. Jadi tanggal bara, insya Allah kami ka barangkek tanggal 10 Juli. Ah, jadi itu ndak ka ambo isi jadwal tu dah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memudahkan rezeki anak kita ini dan selalu dia seia sekata dengan istrinya, dan apa yang diusahakannya selalu lancar, bak pasang masuak muaro, bak pucuak dilancan. Kini kito taruihan kaji awak. Itu promosi nan sabanta ko tu. Kito taruihan kaji awak lah, di. Kaji awak ndak barek-barek. Ah, kaum muslimin memelihara keharmonisan rumah tangga semenjak muda sampai tua, menjadi kakek nenek. Kenapa ingin saya menyampaikan itu, Bapak-bapak? Nan manyampaikan politik lah banyak, Ustaz. Nan namonyo manusia ko, Pak, bara bana masalah politik ko ka diajai, indak amuah nyo mandanga. Jan manyogok jo, hanyo bagi-bagi pitih. Urang pai kampanye nyo japuik tu, nyo sambuik jo nasi. Atau nyo foto rami jo keceknyo. Itu, Bapak. Ado urang lain nan ka dituruik urang, nyo bateh ndak buliah. Di Medan, ya kan, di Batusangka, ndak buliah salah satu calon, Bapak. Ah, itu, nyo pagunokan pisau tajam, ulu tapacik dinyo. Tapi Allah Maha, alah banyak ustaz manyampaikan kaji politik ko. Salah tu, Buya? Ndak. Islam itu berdiri pertama akidah. Itu kembarannya akidah tauhid. Antara kita dengan Allah itu ada akad perjanjian. Perjanjian apa? Ketika roh akan ditiupkan ke tubuh kita, kita ditanya, "Alastu birabbikum?" Fauzan manjawek, ambo manjawek, Pak Mayor manjawek, ketua masajik manjawek, ibu-ibu manjawek. Ah, jawek awak. Qalu bala syahidna. Jadi kita sudah terikat janji dengan Allah. Dima bisa membuktikannyo lah, itu kan lah jaleh tu, Ustaz, tu ayat. Ah, ibu-ibu kan acok malahian, iya kan? Kutiko anak lahia, taangkek kakinyo, tatungkuiknyo lahia, atau tatilantang, takapa tangannyo, atau takambang? Tiok ari baranak, ndak tahu tu. Sabananyo anak lahia tu tatungkuik. Cuma lah saparo badannyo kalua, nyo baliakan dek bidan. Ya kan? Jadi manusia ini berpotensi jatuh kalau dia lupa dengan janji yang telah diucapkan kepada Allah. Tatungkuiknyo. Ma nan ringan tairiang jo tatungkuik? Rabah kudo se babayo, Pak. Ambo pulang di Taluak tu, pai ka Pakanbaru, Pak, ado oto mambao baro rabah kudo, antah bara macet. Apo lai tatungkuik. Atau tatilantang, kateh roda tu kaampeknyo. Iya kan? Ah, kemudian tangannya terkepal, kakinya terangkat, nyo manangih jolong lahia tu. Karano lai ka tapacik janji ko. Kutiko kito lah lahia ka dunia, lah sampai baligh, sampai akan meninggal kembali kepada Allah, lai ka tapacik janji ko. Ah, itu mangko anak lahia tu, ya, ya, ya. Donald Trump cuitu jo tangihnyo. Joe Biden, ya, ya. Soeharto, cuitu jo tangihnyo jolong lahia. Ndak ado urang jolong lahia tu nangih, "Oh, balian den kue, mau." Ndak ado doh, Pak. Saragam tangihnyo. Urang Barat, urang Arab, urang Silih Aia. Ristawardi ketika lahir, ya, ya, ya. Janji alah tapasang, parbuahan kato lah tabuek, lai ko janji ka didapek-i. Karano manusia kalau dikendalikan setan, nyo buek acara-acara yang di luar agama. Ah, katonyo, titisan biaso lapuak, janji biaso mungkie. Nyo sabananyo binaso. Titisan binaso lapuak kalau dipijak jo, bah. Karam awak ko, ah. Janji binaso mungkie, berang urang nan managih janji tu ka awak. Karena tidak tepat waktu. Ya kan? Malah kalau urang janji bapacar, ndak jadi nikah, nyo laguan janji tu. Ya kan? Ilang di nan kalam ndak baa doh, takicuah di nan tarang. Ndak nyo dendangan urang lagu tu? Ini bahayanya mungkie jan. Ah, setiap kita begitu lahir. Tatungkuik, tangan terkepal, ya kan? Kemudian setelah itu lah diapo baru takambang. Apo kito nan bisa sasudah lahia tu? Hanyo mamakiak. Baju lai ado? Indak. Ya kan? Nanti proses ini akan diulang oleh Allah ketika kita keluar, dibangkit dari kubur setelah trompet kedua berbunyi. Apak kan gagah-gagah kini, ado batik sotra, ado koko nan batarawang, tapi kalua di kubua nanti batilanjang, Bu. Baa tu, Ustaz? Lai indak malu kami padusi tu nyo caliak di laki-laki? Indak tacaliak di laki-laki ko aurat padusi sinan tu. Labiah-labiah yang banyak doso. Nyo sibuk baa caronyo malobi Allah ko lai. Doso banyak, ndak tacaliak. Kalau ado jo urang mancaliak aurat padusi di hari kiamat, ko iyo lantak lah urang. Orang yang banyak dosa, matahari dekat dari kepalanya satu jengkal, keringatnya darah. Darah itu ada yang ingga mata kaki, ado nan inggo batih, ado nan inggo lutuik, ado nan inggo pao, ado nan inggo pinggang. Sasuai jo dosonyo. Kalau urang tu banyak makan riba, ujuang rambuiknyo ko se tabanam nampak lai. Paluahnyo darah, tabanam dalam darah tu. Belum di neraka, tapi itu di mahsyar. Alih ka tacaliak jo aurat padusi tu, eh, bodi ibuk ko, eh. Alih ka tabaitunyo di muncuang. Ndak sado tertunduk lesu kapalo se ndak taangkek. Jadi kita dibangkit di mahsyar itu sama dengan kita lahir. Ya kan? Makonyo jan awak terlalu terikat dengan dunia ini, karena dia sementara. Ambo ndak manyangko istri ambo tu ka maningga umua 65 doh, Bu. Balanjo cukuik, bagalang ameh ambo balian, rumah rancak lai ado, tapi nyo mati juo. Jadi, ndak ada kaitannya dengan uang, dengan apa saja kematian itu. Kalau ajal telah sampai, ibu-ibu nan datang kini ko kan sehat sadonyo, Pak? Yo, lai sehat kan? Tapi sudah awak mangaji ko, bisa ndak salah satu dari awak ajal sampai awak sehat kini, Pak? Tekanan darah normal, kolesterol dak apa-apa, gula darah normal. Tapi ajal sampai. Ya kan? Sudah awak wirid ko, masuak ketua ka dalam musajik baliak. Nyo iduikan mik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang salah seorang warga SAS yang tadi antusias mendengarkan tausiah Ustadz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraih, lah malang bapisah badan jo nyawo. Nyo paniang tibo di rumah, diantaan dek anak ka puskesmas, tibo di puskesmas pingsan. Dipareso dek dokter, pacah pambuluah darah di kuduak. Ya kan? Konsultasi dokter ko jo perawatnyo. Ai, cek perawat. Lah mati. Nah. Sekarang jenazah sudah dibujurkan di rumah duka. Nanti sesudah salat zuhur, pergi kita bersama-sama melayat, kecek ketua. Tu batanyo-tanyo ka kawan, sia nan mati, sia nan mati, sia nan mati. Tu nan basanda di tunggak mandanga kaji tu je. Bisa ndak? Bisa. Nan basanda jan takuik lah taruih. Itu contoh saja. Nah, ini contoh. Ah, itulah dunia. Sekarang kita ketawa, sejam lagi mungkin akan menangis. Sekarang kita sehat, sebentar lagi mungkin sakit. Ya kan? Itulah dunia itu. Maka disebut dunia itu la'ibun wa lahwun. Perkara harta, wa tafakhurun, berlomba. Urang mambali NMAX, dibali dek awak Harley Davidson. Ya kan? Ah, tu nan perlombaan tu. Hah? Kaum muslimin, para jemaah, tu dunia, perlombaan. Perlombaan memperbanyak harta, perlombaan memperbanyak segala macam. Apakah itu dilarang? Tidak. Tapi jangan lupa, ya Allah, harta yang Engkau berikan ini, berikanlah berkah kepada saya, ya Allah. Cara memancing berkah itu apa? Bagi rezeki itu kepada orang yang berhak menerima. Kalau indak, awak namonyo sampilik kariang. Banyak istilahnyo di Minang tu. Kalau di Baso, kikie namonyo. Paja tu kikie mah. Lai tahu ibu kikie? Ado basi bulek sapanjang wa, kasek, urang lain nyo gosoh sampai licin, nan inyo jan usak. Kalau nyo urang parokok, Pak, urang kikie tu, nyo piciak se rokok tu ciek lah. Ndak mau mangaluan, nyo takuik ka dimintak dek urang. Nah, nyo piciak se ciek. Nyo ituang-ituang ka kukunyo. Kalau nomor 20, mah ndak ado lai, cek. Padahal ado siko nyata. Itu ciri-ciri orang kikir. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat. Jadi, memancing berkah, kita harus berbagi rezeki. Kalau berkah lah dicabuik, Pak, samo kito jo ayam batalua dalam padi, pi mati kalaparan. Kan ndak masuak aka tu? Itiak baranang dalam aia, mati kehausan. Kalau awak dapek mode itu, itu berkah lah dicabuik. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, jadi kita mulai di rumah tangga kita masing-masing, baa caronyo agar kita harmonis, bahagia sampai kakek nenek, atau maningga nan disabuik carai tambilang, sarupo ambo ko. Kalau carai di dalam kito barumah tanggo kini ko, pisah iduik jan. Labiah-labiah kalau anak masih dalam pendidikan. Susah kalau kito ndak baduo-duo mancari, manafkahi anak, mendidik anak. Sebab apa? Yang namanya istri itu asalnya perempuan itu dulu dari tulang rusuk. Iya kan? Tulang rusuk tu sabalah kama, Pak? Sabalah kida. Kutiko ibu-ibu basandiang dulu jo uda kutiko nikah, sabalah suok ibu duduak sabalah kida. Ah, seluruh suami harus memahami itu, bahwa istri itu mitra. Iya kan? Kalau ndak ado istri lai, awak mudo babini baliak. Tapi kalau lah gaek sarupo ambo ko, saba sajolah. Bab itu, junjuang rancak bakacang, kacang rancak bajunjuang. Sabananyo sarupo ambo kini ko, ko junjuang ndak bakacang, maloa se junjuang tu kateh, ndak ado kacang nan mambalek. Rancak junjuang tu kan dek ado kacang. Bu, batanyo ambo ka ibu, cek, dek ibu urang Sulik Aia. Sulik Aia tu kan jauah tu. Iya kan? Ha. Di baliak Sulik Aia Gunuang Merah tu agak Padang kan? Ha, tu mangko caliak-caliak jo kampuang tu sakali-sakali. Dipanjek janjang bara namonyo? Ah, taruih ka baliak tu Padang Gantiang. Padang Gantiang jo Bukik Putuih di baliaknyo Sulik Aia. Walaupun gantiang jan diputuih, tinggakan juo gak satayie. Ha, tu. Ni. Ah, kacamatannyo? 10 Koto di Ateh. Capek jawab. Kemudian, ado sabalun Sulik Aia tu namonyo Tanjuang Balik. Nyo lah sabalah kateh juo tu Tanjuang Balik tu, tapi kacamatannyo 10 Koto di bawah. Ado pesantren jalan ka kampuang ibu tu. Ah, namonyo? Gontor. Atau ko pulang kampuang jan mangango jo, nan ambo kecek. Ado pantun Minang manyuruak ka kampuang tu, ambo kalau itu badareh aia mato ambo. Bab itu. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo. Rasuak jan lupo jo jariau, tunggak takana jo sandinyo. Ba mangko tunggak tagaknyo tagok dek ado sandi. Ba mangko rasuak jo palanca indak lapuak, inyo bapaekan. Baa mangko atok ndak runtuah dipapah dek kasau jo lae. Ya kan? Jadi, seberhasil-berhasil kita di rantau, jan lupokan kampuang awak. Ya, tapi urang Sulik Aia ndak ado lah. Sadang di Malaysia ado masajiknyo. Yo. Ndak, pesan. Kami bafoto sinan. Putiah mereknyo. MSAS. Ah, ko Masajik Sulik Aia macam. Ado fotonyo di HP ambo. Ado masajiknyo di Malaysia. Gadang lah tu. Rancak. Ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, bagaimana caranya? Ambo samaso anak ambo ketek-ketek di sanawiyah, di pesantren, ari Akad nyo ndak sakolah, pai kami maraton dari Bukik Putuih. Bukik Putuih tu ambo alun tabuek rumah lai doh. Masih rumah kontrak, pai maraton, babali nasi rameh, pakai dendeng masiak di gawang. Taruih mandaki ka Bukik Gado-Gado tu, taruih ka Batu Malin Kundang. Ah, makan tibo sinan. Sadang makan tu ado urang maraton baduo. Kaki sarawa trainingnyo nyo guluang sampai di lutuik, tangannyo nan sabalah ka dalam itu, ah, basilang tangan suami isteri tu, itu, ah. Pacik mama, tangan nan sabalah kalua manjenjeng sipatu. Anyo galak-galak jo. Lah dakek urang tu, dakek ambo, tagalak lo ambo mancaliak. Kaduo-duonyo ndak bagigi lai. Ya kan? Ah, katonyo ka ambo, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Walaupun ndak pakai peci, walaupun ndak pakai baju koko, mato gaek ambo ndak lupo doh. Ko Ustaz Ristawardi. Sabab mengenali ustaz ko murahnyo, karap kali tampil. Tapi kalau ustaz lupo jo jamaah, Tu biaso karano banyak. Ambo jo ndak ka musajik mandanga ustaz do, di pintu rumah se, karano kaki ambo ndak bisa baselok, maraton bisa. Ya kan? Ambo tanyo lai, "Lah bara umua Apak, Pak?" "Lah 98 tahun." Talok maraton. "Ibu bara?" "Ibu 79." Anyo galak-galak baduo tu, tangan basilang, sakali-sakali nyo adu kuduaknyo. Apakah dia mengulang cinta yang tertunda? Atau dia sedang kasmaran? Tidak, dia sudah dirahmati oleh Allah. Ukuran kita nikah itu pertama kan sakinah, lah baranak, lah bacucu, lah gaek-gaek, rahmah. Ado nan ka ditiru salain urang gaek tu? Urang gaek tu kan manusia biaso tu, Ustaz. Iyo. Kok dapek co itu awak andaknyo. Sampai jadi kakek nenek bahagia. Indak sayang lai doh, tapi ibo, ambo ibo ka ibo, Bu. Sabab urang padusi ko, kok lah gaek acok bungkuak, Bu. Baitu kalsiumnyo abih disusu dek anak, apak manggaduahnyo lo siang malam. Ya kan? Itu kan. Jadi banyak urang padusi ko lah gaek singkeknyo baliak. Tulangnyo tu bengkok. Lai tadanga dek apak tu? Jan apak ariak-ariak sajo. Itulah urang padusi. Tu parasaiannyo. Tapi nyo mauntuangan ka awak, Pak. Ah, mauntuangan, Pak. Nyo palupo. Jadi kalau ado bini apak palupo, ah, nan apak bali, lupo nyo mali. Jan bangih ka inyo. Iduik se onda awak, ndak kayuah sepeda, pailah. Kok lupo, bialah uda mali. Bah baitu, dek padusi ko palupo awak baruntuang, Pak. Baa mangko itu kecek Ustaz. Anak ambo nan partamo lahia bulan Juni tahun 79. Itulah kenal dakeknyo jo Doktor Fauzan ko. Karano kalau pai kalua daerah, inyo dibao ciek. Ya kan? Naik pesawat. Pangawani urang gaek ko. Baa mangko dibaonyo bini, ndak ado ka mangawani lai. Tu kok ndak ambo mancalon jadi presiden kan, ndak amuah ambo doh. Bini ndak ado. Kaki lah tengkak lo bajalan. Awak lah pancibia lo. Ni. Ah, nan nomor satu lahia tahun 79 bulan Februari, padusi. Itu nan maurus wirid ambo ko kini. Ya kan? Jadi tuonyo nan gadang tu dari nan nomor duo itu satahun 6 bulannyo. Ndak sampai 2 tahun. Samo jo anak nangai. Sabanta tu lah baradiak, tu ka baa lo, itu lo kadarullah. Ya kan? Ah, nan nomor duo tu sonsang. Kapalonyo lahia kudian, cubo bayang dek Ibu, tasangkuik ndak lihia? Tasangkuik, nan lahia dahulu kaki. Ah, kecek urang rumah ambo taranga se kalua, Pak. Ambo di baliak kaco tu. "Bu, suruah uda ambo tu ka dalam, Bu, sakik bana. Kok maningga ambo ko." Ambulan lai ditelepon dek bidan, tapi kecelakaan di jalan. Mangko ditanggulangi sajo dek bidan di Indaruang tu. Ya kan? Kalau tonggak panjang ndak ka rabah dek angin. Ya kan? Ternyata memang tonggak panjang. Lahia jo anak ko dengan selamat, pi lah 20 minik di lua alun nyo manangih. Mukonyo ko co taruang babaka. Bab itu tasapik. Hanyo tapuak-tapuak jo di bidan tu. Tu nyo jinjiang kakinyo kateh. Ah, manangih saketek. Baa sakiknyo, kecek ambo, ndak bagarah sakiknyo doh dak. Ya kan? Balah ka ambo mambayangkan sakik tu, ambo ndak mancubo malahian tu. Ya kan? Ah, 2 tahun sudah tu, baranak lah nyo baliak, lah lupo se sakik tadi. Ini ibu dan bapak-bapak. Kalau ndak palupo lah bini awak ko, Pak, ndak sampai salapan anak nak. Ha, tu para jamaah. Ya kan? Ha. Dek inyo palupo. Ha. Kalau ndak palupo, yo, jan dakek, yo, dah kira lai sakik baranak ko aja. Tapi nyo dek lupo lah itu-itu sajo. Nah, jadi kalau bini apak palupo, jan marabo ka inyo. Kana nan lainnyo. Sebab kalau kita mau mengingat-ingat, ya kan, semuanya ada hikmah. Dapek bini rancak, alhamdulillah. Kama dibawo baralek tamanuang urang. Deh rancak bini. Deh rancak bini urang. Dapek bini buruak, alhamdulillah. Ditinggal 10 tahun, ndak ado urang ka mangaduak. Payah 10 tahun. Ndak katuju dek urang. Ya kan? Jadi kuncinya yang kedua, kaji hikmah dari kelemahan masing-masing. Ya kan? Di sanalah titik temu saling mencukupi. Kelemahan istri disempurnakan oleh suami, kelemahan suami disempurnakan oleh istri. Ah, itulah nan disabuik dek pantun urang Sulik Aia, si muncak mati tarambau, ka ladang mambawo ladiang, luko lah pao kaduonyo, suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Aua baa mangko ndak runtuah, Ustaz? Tabiang ado. Tabiang baa mangko ndak taban? Aua ado. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, itu. Bayangkan bahwa kita ini punya kelemahan masing-masing. Itu yang akan kita sempurnakan dengan sifat sabar dan tabah. Yang kedua, ketahui hak dan, ado padusi ko mintak pitih sajo pandai. Kewajibannyo ndak nyo bayia. Ini kan sanjo-sanjo capek lalok, laki mudo tu. Ah, ini ibu-ibu dah. Ah, tunggulah nyo babini ciek lai. Kok ka lalok tu, ak ditanyoan, lah buliah ambo lalok dah. Ha. Lai tadanga dek ibuk tu. Di ambo urang nan ka mananyoan itu tu nan tak ado lai. Kalau ka mamasak ibu, tanyoan lo. Istri Fir'aun, Ibu Asiah, kan kapia lakinyo tu. Yo kecek lo dirinyo tu. Fir'aun ko, "Wa ana rabbukumul a'la." Saya Tuhan yang tinggi. Tapi bagaimana istrinya melayaninya setiap hari? Dia penuhi layanannya menurut ajaran agama. Tu mangko Ibu Asiah tu dibuekan dek Allah rumah dalam sarugo. Kalau ka mamasak nyo pagi, Bu, "Dafir." Ah, nan ka lamak samba, Dafir. Ibu lai cito ka suami. Makan salah nan ado tu, nyo banyak nah parentah. Bara na udah magiah pitihnyo. Ibu saiknyo jo pungguang ladiang. Iya kan? Jo pungguang ladiang disaik, ndak tangguang sakiknyo tu. Dafir tadi itu bukan Firdaus, Firaun. Kejam lakinyo tu mah, Bu. Tapi selaku seorang istri, dia perlihatkan dia istri yang bercara-cara baik dan punya adab yang baik kepada suaminya. Tapi apa bantuan Allah kepada Ibu Asiah ini? Apakah sekadar rumah dalam sorga? Firaun tu kan kapia, ya kan? Jadi setiap dia, maaf ini Pak, setiap dia berhajat mempergauli istrinya ini, saat itu dia dilemahkan oleh Allah. Jadi ndak bisa nyo memenuhi kewajiban sebagai suami kalau nyo ingin bergaul dengan Ibu Asiah. Ya kan? Tapi kok jo selir-selirnyo, hanyo bisa. Ah, kenapa? Allah tidak mengizinkan Ibu Aisyah ini dijimak oleh laki-laki kafir. Kalau sekarang kita diingatkan oleh Allah lagi dengan Al-Quran. Ya? Jangan engkau nikahi wanita musyrik hingga dia beriman, walaupun dia menarik hatimu. Begitu juga perempuan, jangan engkau bersuami musyrik sehingga dia beriman. Ado urang kini biaso sajo, Pak, nikah lain agamo. Labiah-labiah kalau awak laki-laki, Pak, babini, Pak, indak jo urang Islam, laki-laki tu berat tanggung jawabnya. Allah mengingatkan dalam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum." Laki-laki kalau dia Islam, ndak boleh membiarkan anaknya beragama Kristen. Karena tanggung jawabnya menyelamatkan keluarga. Sabagian suku di nagari awak ko, Pak, bapadia se anak tu. Kok ka Hindu sorang, kok ka Islam sorang, kok ka Kristen sorang. Itu barek pertanyaan Allah nanti ka suami nan model itu. Ya kan? Anak Nabi Nuh ndak buliah baagamo sajo, keceknyo ka karam di aia tu. "Ya Allah," kecek Nabi Nuh, "anakku itu keluargaku, ya Allah." "Nuh, sekarang tidak keluargamu lagi, karena dia tidak seakidah denganmu." Jadi, sampaian ka anak kito masiang-masiang, Bu. Sabab kini bisa sajo anak awak tu ndak tahu, labiah-labiah nyo kuliah ka lua nagari. Ya kan, batamu nyo sinan jo padusi, agamonyo lah lain, nyo pindah masuak Islam ndak amuah. Kalau dinikahi wanita musyrik, maka pernikahan batal. Pernikahan batal, inyo, lai tega awak sabagai urang tuo, anak ko bazina sampai mati. Kadang-kadang jan lai nikah, Pak. Alun nikah se, minta izin calon pacarnyo ko ka awak, awak lapeh se anak. Ado urang pacu lajur di Kuantan. Awak tingga di sinan di Muaro Lembu. Kecek pacar anak ko, "Pa, kami mancaliak urang pacu jalur sabanta yo." "Jan lai, kalian batunangan baru, alun nikah. Ndak halal pai." "Sabanta nyo, Pa, 10 minik nyo, agak duo kali lapeh kapa tu lah kami pulang lah." "Jan, ayah ndak izin lah." Kiro calon minantu ko pacar anak awak ko gigiah. "Beko den balian apa mi ayam, ah, baolah." Iko urang tuo nan lamah, mandanga mi ayam, disuruah se anak ko dibao. Padahal nyo balun ni. Nabi Musa, Bu, lah nikahnyo jo anak Nabi Su'aib. Iya kan? Takana dinyo, nikahnyo ko darurat, ndak dihadiri urang tuo. Bab itu, karena dia buron Fir'aun. Alah tanangnyo 12 tahun di Madian tu, pa keceknyo ka Nabi Su'aib. "Yo. Ambo perkenalkan istri ambo ko ka induak ambo ka Mesir, Bapak. Alah ka aman?" "Yo lah batahun-tahun, Bapak, kok lah lupo Fir'aun. Kok lah lupo ayah angkek ambo tu." Jadi Fir'aun tu ayah angkek Nabi Musa. Jadi dakwah Nabi Musa tu barek, Pak. Sajak bayi awak nyo paliaro, ya kan? Awak disuruah mandakwah inyo supayo masuak Islam. Samo jo manantang matoari, manapiak mato padang. Makanya Nabi Musa setiap akan menyampaikan dakwah kepada Fir'aun, dia berdoa dulu. Doanya diabadikan dalam Al-Quran. "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Itu dalami doa itu, itu doa Nabi Musa akan menghadapi Fir'aun. "Yah, kalau buliah istri ambo bao-bao perkenalan jo amak." "Baolah, Nak, kamu kan sudah punya SIM, surek izin menikah, baolah." Cuma Nabi Musa baputa-puta jo di rumah tu. Ya kan? "Baa kok ndak pai jo, Da?" cek bini. Baa kok puta-puta Nabi Musa di rumah tu, lai tahu, Pak? Pitih ndak ado. Awak dulu jadi pekerja di kebun gubalo kambiang, ndak nyo gaji dek Nabi Su'aib ko doh, makan se duo kali saharinyo. Atau ndak ado pitih. Nabi Su'aib sabananyo mauji, Pak. Tabah ndak calon minantu ko? Kiro tabahnyo ndak minta mundur dirinyo doh, Pak, walaupun ndak bagaji. Malieknyo baputa di rumah tu, lalu nyo pai Nabi Su'aib masuak ka dalam kamar. Nyo ambiak karuang, ya kan, bakabek karuang tu di ateh, kabek data tu, sarupo kacang dalam karuang. Kalau kacang panuahnyo tu dikajikan satantang jo tapi karuang tu, ndak bakabek. Ko a, Yah? Iko gaji ang salamo ang karajo siko. Indak ayah ambiak gaji ang tu, ayah tabuangan. Dapek pitih sakaruang gadang dek Nabi Musa. Tu masuak lo Nabi Su'aib ko ka dalam biliak, nyo bao lo satangah karuang lai. Ko a ko? Ko bonus karajinan. Lai ado mintuo urang Sulik Aia nan cako itu? Awak ka pai bajalan, nyo agiah dek minantu ko pitih, nyo agiah dek mintuo ko pitih tangah duo karuang. Lai ado? Ndak ado. Malah kabanyakan urang awak ko, kalau lai kayo minantu, Sutan Palindih je. Kalau lah bansaik, setan Ibilih je. Nyo usie. Nyo asut anaknyo. Nah, jan ditiru dek awak itu. Kebahagiaan rumah tangga itu sampai kita kakek nenek, maka anak cucu kita akan kagum dengan kita. Kita dijadikannya contoh. Labiah-labiah lah sagaek ambo ko, Pak, carai awak suami isteri. Iko maaja minantu buruak laku. Ya kan? Ayah awak ko nyo doaan awak bahagia, tapi nyo carai jo amak je. Ya kan? Jadi tahan se lah sakik padiah. Sabab isteri kalau lah gaek nyo nyinyia, bacilalek di bibia, muncuangnyo bagaleperan se. Ciek di awak, dinyo sabaleh. Ah, saba se, Pak, itu se. Beko kok gak tasingguang na awak jo muncuang isteri ko, dukuang se cucu ka laman. Bao kalapo balian kue. Atau mangecek-ngecek lunak-lunak sajo cucu ko, kalau ndak ado lah, lah ajak sahari nenek ang ko den tingga. Jadi, penuhi hak dan kewajiban. Yang ketiga apa? Jangan bertindak gegabah memutuskan sesuatu. Awak mangko bisa manikah, Pak, itu dek dijodohkan Allah, Pak. Iyo apo ndak? Kalau ndak Allah menjodohkan, ndak jadi nikah, Pak. Jadi, jangan ada di antara kita ini, kalau ibu-ibu tasingguang jo suami, "Deh, manyasa den kawin jo Uda. Kok tahu den sipaik Uda ciko, wah, ndak amuah den jo Uda dulu." Itu yang kita upat Allah. Awak nikah tu mangko bisa dek dijodohkan Allah. Batamu rueh jo buku, saukua batuang ka jan. Ambo isteri ambo tu, Pak, indak ado gai ambo caliak doh. Sababnyo ambo lah tahu sajak nyo ketek. Di, aden ka mati rasonyo dek ang lai. Tu kecek ayah mah. Den caliak jo ang babini, cek. Irok tu hanyo namonyo Rukmini, panggilan di kampuang Irok. Irok tu dek ang kalau den caliak bantuak no lai sapadan jo ang, cek. Ndak ka malu ang pai mambawa baralek doh, cek. Itu kecek ayah ambo. Kang caliaknyo, indak, dah lah tahu mah, cek. Bapiciang nyo galak, ya, ya, iyo, cek. Isteri ambo tu galak tu. Kalua, suaronyo ndak kalua tu doh, pi dadonyo ko baroyak. Kalau nyo minun aia putiah ko, nampak mailia siko. Ya Allah, ya Tuhan. Itu nan lah maningga ambo tu ka baa lai. Ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Situmbuak jo batu sangka, pitalah jo bungo tanjuang, inai lai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Baa awak ka batinggang lai? Dibaco se lai, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Didoaan inyo, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha." Ah, kok carai, carai mati tu se lah. Bu, lai ibu simak ang kaji den? Ha, lah itu. Jan beko tibo di rumah, ibu lah lupo se, ibu lado suami tu jo lado kutu. Ya kan? Anguih-anguihnyo tu barandamnyo ka bak. Ya kan? Nah. Kemudian apa tanggung jawab kita? An tat'amaha idza ta'imta. Magiah makan isteri awak tu jo anak. Sasuai jo kamampuan awak. Ya kan? Ibu-ibu begitu pula, kan ibu tahu berapa gaji suami kita. Kalau dia golongan 2, golongan 3. Kalau dia pegawai. Harus kita tahu itu, bara kemampuannya. Kalau gadang pasak dari tiang, tinggi singguluang dari baban, tu utang nan ka tumbuah. Ya kan? Utang nan ka tumbuah. Utang membebani diri kita. Menyusahkan kita malam, siang, mato ndak amuah lalok malam kalau banyak utang. Ah, ini. Ah, jadi ukua kamampuan suami awak, jan banyak kandak. Ah, sudah tu lah. Wa taksuaha izaktasaita. Menyediakan tempat tinggal. Tu bansu-bansu, Pak. Ambo dulu, Pak, dek gaji ketek karajo tu, Pak, ndak bisa ambo mambali tanah, buek rumah sorang. Tapi ada caranya bagi Allah. Apa? Maka bekerja samalah PT Semen Padang dengan Bank BTN. Ya kan? Ah, maka Bank BTN tidak menagih kepada yang bersangkutan. Gajinyo nyo potong dek Semen Padang, langsung nyo setor ka Bank BTN. Itu kami miliki rumah tu. Cocok lo rumah tu namonyo kredit BTN. Atau bangunan tidak normal namonyo di kami. Karena rumah tu ketek. Ya kan? Tapi karano awak saiyo sakato taruih, Pak, lah banyak anak lah kuliah, tanpa bautang bisa mambuek rumah di kampuang. Kenapa? Karano awak saiyo sakato taruih. Jadi, kalau salisiah batuka saruang, sairiang batuka jalan, awak rasaki jauah. Ni saiyo sakato sajolah. Kok sakik-sakik saketek, uruik sajo. Tiru istri Nabi Ibrahim. Sia istri Nabi Ibrahim nan tuo ko? Sia? Ibu Sarah. Kutiko Nabi Ibrahim ko lah gaek, alun dapek jo katurunan, tamanuang-manuang. Istrinyo, jan maupek-upek ka inyo. Ya kan? Tiru istri Nabi Ibrahim, tiru istri Fir'aun. Nan ka dijauahan, istri Nabi Nuh jan ditiru. Istri Nabi Lut. Istri Nabi Nuh tu, Bu, kalau lah sudah badakwah Nabi Nuh, atau nyo datang ka urang tu. Sia kamari tadi? Rasulullah. Sia Rasulullah tu? Nuh. Sadang ambo, kan lai tahu kalian ambo, cek. Lai, ibu kan istrinyo, yo, yo. Urang baistri baa jo suami, salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu. Ambo sajo nan sakasua jo si Nuh tu, ndak picayo ambo jo nyo. Nyo tali satunyo lah putuih ciek tu mah, cek. Jan picayo lo inyo lai, cek. Ah, coba bayangkan. Ah, jangan ibu tiru itu. Kita sebagai istri harus memotivasi suami. Kalau ado ibu basuami jadi ustad, tu nyo acok diundang mara mangaji, acok pai, jan pancemburu. Kalau apak baistri urang karajo bank, nyo mancari nasabah, apak jan pancemburu. Urang mancari nasabah tu nyo harus panggalak, ndak buliah bantuak harimau damam. Jadi semuanya harus diperhitungkan. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak, kewajiban kami sebagai istri, ya Ustaz. Ibu-ibu lai. Ya kan? Indak ado ibu disuruh dek Allah mambantu jo materi doh, Bu. Walaupun ibu karajo. Nafkah rumah tangga tu namonyo dewan suami. Tapi kalau ibu amuah mambantu, ndak cukuik, tu buliah sajo. Sadang urang lain, lai disuruah awak, apo lai suami. Tapi kewajiban tidak. Apa kewajiban kami kepada suami? Menyenangkan hatinya. In nazara ilaiha syarrathu. Kalau kamu memandang kepadanya, tenang jiwa raganya. Abueklah suami itu tenang. Contohnyo, suami ibu pulang di lua nagari, nyo balian kain 10 meter. Tibo di rumah, nyo basamangat lo, "Diak, bueklah kain nan uda bali ko baju, ah. Banyak urang tadi barabuik mambali kain ko, cek. Iko cuci gudang, cek. Ah, dipareso dek kain ko kasa, raginyo ndak katuju dek awak. Tapi supayo ati suami sanang, Da, uda pandai bana mamiliah raginyo, Da. Ndak ado tetangga makai kain sarupo iko lai." Kan? Lantas awak taruih ka tukang jaik, dibuek baju. Lah sudah baju tu dibawo arisan, dibawo BKMT, dibawo mangaji mingguan, dibawo mangaji bulanan, dibawo basiang laman. Anu kecek suami, "Ko gadang na ati bini den, den balian kain ko. Nyo pakai taruih kain ko." Nan dalam ati awak, "Engko den pakai taruih kalera, supayo nak capek caia kain ko." Ah, itu menyenangkan hati suami. Sudah itu apa lagi? Pergi ke pengajian ini harus seizin. Ibu-ibu lah minta izin ke suami tadi? Nah, itu nan batuanyo. Jan pai-pai sajo. Sebenarnya perempuan ini kalau menurut Islam ndak boleh keluar sendiri tanpa izin suami. Sabab padusi ko nan ta'aurat, tangannyo dari pergelangan tangan, pungguang jo tapak tangan. Tu wajah je. Kasadonyo aurat. Mangkonyo ibu kalau kamarancakan badan, jan untuak pai ka pasa. Manunggu suami pulang karajo. Ha, itu badan awak nan ka diparancak, diagiah katiak Rexona, tangan jo kaki diagiah hand body, kemudian awak babadak, lah sudah mandi. 15 minik nyo ka tibo, awak lah siap. Dijanjang sajo baru lah itu. Arun ne bini den. Iko inyo pulang gigi balado. Ya kan? Badan basah dipaluah, baun-baun musang takajuik. Ya kan? Pantas saja cintanya berpindah ke orang lain. Yang dia cari ndak bertemu di rumahnya. Ya kan? Apak-apak baitu pulo, jan mudah pakanai ati ka padusi lain. Bah baitu. Kalau kanai ati awak jo padusi lain di jalan capek pulang. Apa bandiangan nan ado di padusi tu pasti ado lo di bini awak. Tapi kok ndak ado, ndak ado. Nan ado di padusi nan nampak dek awak di lua tu, ado lo bini awak tu mah. Paresolah ka ndak picayo. Ah, itu sekarang yang tidak banyak dijago urang. Sehingga kalau di wanita ada namanya pelakor. Ya kan? Kalau wanita mambuek iko, ko ino bana karajo. Ah, jadi kita dalami lagi di sini, apa tujuan menikah? Membina rumah tangga bahagia berdasarkan hukum Allah, kekal selama hayat dikandung badan. Kalau lai samo masuak sarugo nanti, itu je suami ibu mah. Ya kan? Tapi kalau masuak narako suami ibu, tapaso nyo cari laki-laki lain dek Allah nan taat di sarugo tu. Baitu jo kami laki-laki ko. Tapi ambo sajak kini ambo mintak ka Allah, tadi lah ambo sampaian kan. Bini ambo nan lah mati ko jo lah, ya Allah, bini ambo nanti. Sabab nyo mudo baliak nanti di sarugo tu, babaliak rancaknyo maso gadih. Ya kan? Di sarugo ndak ado urang gaek doh, Bu. Sahinggo ado urang gaek di zaman Nabi, ya kan? Ndak ado urang gaek di sarugo, kecek Nabi, manangihnyo. Baa nangih, Mak, Mak? Ambo lah gaek ah. Tu ndak ado di sarugo doh, baa? Jan manangih, Mak. Amak nan lah gaek ko babaliak nanti di sarugo tu mudo, wajah amak 19 tahun, kulik amak putiah sarupo Siti Hawa, tinggi 45 meter. Ah, jadi ibu-ibu nan itam kaliang, nan pendek, saba sajolah. Nanti di sarugo tinggi samampai satinggi Siti Hawa, kulik putiah. Kito nan laki-laki ko, Pak, wajah 25 tahun, kulik putiah satinggi Nabi Adam, 60 heto. Jadi nan singkek-singkek sarupo ustaz ko, saba sajolah. Nanti asa masuak sarugo. Ibu lai tahu inyo ko, ustaz ko? Lai. Ah, piliah inyo, inyo mancaleg kini. Taganang aia di Singkarak, aliran Batang Ombilin, kok lai ado nan di awak, manga ka dipiliah urang lain. Alah, lah, dan apo tu, ah? Ambo dek lah gaek palupo, kironyo paragoan. Dulu ambo kamari, ambo bafoto jo Buya. Kiro iyo ado. Ado ambo ndak takana salah tu. Tu kok ndak amuah ambo babini lai dek lah palupo ko. Biko lupo magiah balanjo, ko nyo lado ambo di bini baru. Ibu bapak kaum muslimin yang terhormat, sudah tu apo lai kewajiban perempuan? Mendahulukan dua panggilan. Kalau bertemu dua panggilan, orang tua memanggil, suami memanggil, "Mak, ya maaf ambo yo, Mak, ambo panuahi panggilan suami ambo dulu, beko lah salasai ambo ka amak lai." Jadi orang yang bersuami, kalau ada dua panggilan dari orang tuanya satu, dari suaminya satu, yang akan dituruik dulu panggilan suami. Itu menghormati suami. Kalau semua aturan-aturan ini berjalan dengan semestinya menurut aturan Allah, maka rumah tangga kita tidak akan sengsara sampai kita meninggal. Kita jadi panutan oleh anak dan minantu kita. Kita jadi contoh bagi cucu-cucu kita. Urang nan berhasil di rumah tanggo tu pulolah, insya Allah, nan ka berhasil di lua, ya kan, memenet beban yang lebih berat dari beban rumah tangga. Jadi kalau ado apak mancaliak, tentu caleg di Pakanbaru tu apak nan tahu, apak nan dakek siko. Kalau pacakak jo bini caleg tu, jan apak piliah lai. Tu ka sansaro dinyo nagari tu. Jo bini se bacakak siang malam. Ya kan? Ha. Sudah tu alai, karano awak ka mamiliah bisuak, piliahlah pemimpin. Ado kato panjangnyo baitu, ah. Mimnyo pakai ya mati. Pai, jan dahulu manyonggek sabalun sarawa dibukak. Ya kan? Manyonggek tu setelah sarawa dibukak, indak ka pacah cik ikut sarawa. Ya kan? Nah, begitu urutan-urutannya. Jadi, mudah-mudahan terpilih besok ini pemimpin yang menurut Allah yang paling aman. Sabab awak tak tahu lah batinnyo kenapa. Terbaik menurut Allah. Kalau niat awak masing-masing, Allah tahu Allah. Tapi mana yang terbaik menurut Allah? Kalau indak, nanti awak tapiliah. Tatap awak manarimo, karano itu kadarullah. Ya kan? Kito doa saja supayo berbuat yang benar. Itu Ustaz Samad mengajar. Ustaz Samad tu doktor, profesor. Ya kan? Inyo nan maaja. Kalau ado pamimpin nan tak batua, tak buliah didoa dulu. Ya Allah, tiupkanlah angin lembut ke dalam hati pemimpin yang tersesat ini, ya Allah, agar dia kembali ke jalan yang baik. Angin lembut, bila kito baco angin lembut tu, tak ado perubahan, datang lagi yang beliau. Ah, itulah ceramah kita, keberhasilan di luar dengan beban yang lebih berat, mulai dengan berhasil memimpin rumah tangga. Saya doakan ibu-ibu suami istri, pergaulan jo suami, pergaulan apak jo istri, bak pucuk dakek ka ulu, lilin sabalau barakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, lah mati sajo bapisah. Berhenti sebentar di alam barzakh dan alam mahsyar, nanti dipertemukan bapak dan ibu lagi oleh Allah di dalam surga. Itu doa ambo ka jamaah tu tadi. Mudah-mudahan bapak-bapak berkenan mendoakan ambo. Ya Allah, bertemu Ustaz Bujur ini, dia nanti disebut. Amin. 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 Kito doakan nagari awak ko aman sarupo kini ko taruih, baiak sabalun pemilu maupun sasudah pemilu. Kalau nagari kacau, awak bausaho ndak aman. Mudah-mudahan Allah memelihara negeri kita dan menjadikan kita makhluk yang sabar menghadapi situasi yang rumit apa. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sejam setengah.